rumah panjai kitai. Kitai betemu baru ka sekali tu bala mayuh ba tampung cherita Empulu tu. Nyadi ka sekali tu kitai ninga ka cherita tu ba tusun ti ke 68. Nyadi ba tusun ke dulu agi ari tu dah kita udah ninga ka cherita tu dilengka ka ba senentang nibung iya ke dibai berdai tu tama ke bilik. Udah berdai ke ninga nibung tu deka mansang kediri ngagai langkau umai sida iya laban deka ngabas lalu nentu ke sapa orang ke dikumbai jenang munsuh nya tadi. Ukai semina berdai ke enda ngasuh nibung tu tang mega indai berdai ke benama Sulah. Seruai iya. Nyangka nyirau ati meh kini. Ninga ni buang tu ke madah kediri deka kediri aja mansang ke atas kin. Nyadi maya tu ti kita agi ingat berdai tu sigi udah ditanya tuba seruai bini iya lunggak ke bini nibung. Jaku nya udah disaut magang. Udah dipesetuju ke sida iya ke alai nibung seduai berdai tu. Deka diatur jadi diri melaki bini sebulan agi ari maya ke nanya iya nya tadi. Taja pan seduai iya nya bedau nyengala jadi tang seduai iya sigi udah semak bendar enggau pangan diri. Nyangka nya berdai tu irau enda rati neh. Enggai ke nibung tu tak bisi apa nama kini. Entu iya tusah ati enda pia weh. Au. Lebuh seduai iya ke bejaku kediri ke alai berdai tu nguji nagang nya uhh nibung tu da bilik din. Nibung enda enda munyi. Nyau kelama da nya dia baru nibung bejaku nemu aku pasal pengirau enggau penangi ati seduai di ambai weh. Ninga aku ke deka ngagai langkau kami kin. Tang aku minta seruai sama enda irau ati. Anang nangi ka aku. Taja pan aku enda mai orang kin. Aku ulih nyaga diri empu. Besampi aja meh ka aku. Ngambi ka aku nya tau pulai nadai apai nama. Pia ku Nibung bejaku enggau Berdai seduai indai iya. Ninga Nibung tu majak deka ngabas orang ke dikumbai jenang nya munsuh tadi enda ulih tan ka seduai mini indai iya dia tudah Berdai penyu nyabak iya. Nadai ku enggau mambai wai. Aku enggau indai aku ke nagang ti enda ngasuh dik kin. Laban kami sayau ke nuan deh. Enggai ke nuan tak tulih ke penusah pan nama. Pia ko berdai bejaku enggau nibung tadi. Kelalu sinu mati tudah tuai. Nya alai iya lalu enggau sabak-sabak ke bejaku nya tadi. Nyun ritik ai mata iya. Sinu ga ati tudah nibung tu ninga jaku berdai nya tadi. Anang nyabak nama iya wai. Anang irau ka aku bejalai kediri. Munyi ku aku tadi. Aku nemu nyaga diri empu lalu ngemata kediri empu. Anang irau seduai. Pia ku nibung bejaku enggau berdai seduai indai iya da bilik nya tadi. Nya nya nibung perlu pansut keruai baru. Datai iya deruai dia iya bejaku baru aku tu mupuk ti aku nadai ga datai pulai baru kira iya tengan ngalih ne agi. Nya baru kita nitih ka aku pia ku nibung bejaku enggau sida serumah. Udah nya nibung lalu pulai baru ngagai bilik iya empu ba puting setak mua ari ulu. Datai dian iya lalu ngambi semua kereban pengayau iya lebih agi utai ke diberi apai iya Bunga Nuing suba. Berdai lalu belanda ke setak kian ke nitih ke nibung. Iya enggai enda meda nibung tu nurun deh. Udah iya tembu beradu nibung lalu nurun ari tangga muak ari setak ulu nya tadi muak ke bilik sida iya. Nyau penuh ga pala tangga enggau tanju jamah sida iya serumah ke ngemata ke nibung tu ke nurun. Laban iya pan ngadang kediri nya tadi sigi besatup enggau munsuh dia nibung tu endang chukup iya nyendia kediri. Ngepan ke dikena iya bebunuh sigi dibai iya magang. Taja pia berumban ngias diri tang laban ke endang diring dembing orang Panggau Libau deh. Nibung sigi berupai kering. Lebuh iya nurun tangga keberai ujan nyalap. Sereta kaki iya ngindik tanah dia sida serumah tang nadai meda nibung agi. Tang lesap. Nya meh sida ke deka meda iya bejalai. Tumbuh tang nadai meda iya agi. Orang bukai ke endang selalu begulai enggau iya kelimpah ari apai seduai indai iya empu. Endang nemu ulah nibung tu ke endang nyelai ari ulah orang bukai. Lebih agi enti iya udah ngering diri. Nama deh bejalai meh nibung tu tadi udah nya ku jerita beguai-guai ku enda napat kelangkau umai sida iya. Laban ke endang deh karung antu. Dia tu enda berasai alai iya pan lalu manggai ba pulau ke enda jauh ari langkau umai sida iya. Suba langkau sida iya endang ba tisi pulau nya lebuh Empulu ke ditaban ke ajin seduai Aguk. Tang beberapa taun de nya tadi, sekumbang Empulu ke udah nadai agi, dia dilangkau umai tuba endang udah selalu mindah kin kitu laban sida iya ke selalu bumai bepeling bepeling ba endur nya tadi tang enda kala jauh ari pangan diri. Datai nibung ba tembawai langkau lama sida nya tadi, dia nibung lalu ngelih ari tisi babas lalu ngansak semak ngagai langkau sida iya taun nya. Langkau ke digaga sida iya ba taun nya au nyau kelima kali sida iya udah mindah kin kitu. Tang enda kala jauh. Nibung lalu mansang ngagai madang buluh ke alai jenang belalai pagi tadi deh. Lalu iya nya jenang lalu tepeda ke bujang ilau ke deka umai iya munsuh. Lama diri nibung jengau-jengau kenu iya nya merening ngagai tanju langkau tang nadai iya meda orang. Tangga endang amat udah disandih ngagai tanju. Tang mua langkau mengkang ditambit. Asap pen nadai ga nibung tu bisi meda asap nya bisi pansut dipeda iya. Irau ga ati nibung din meda tangga mengkang disandih ngagai tanju. Iya ke ngelama tu enti sida iya pulai ke rumah panjai tangga sida iya dibatak tauka diengkas ke sida iya ari tanju. Nyadi hari maya nibung ke engkilun ke langkau sida iya ari pun buluh din kira nyudah ngelebus tengah hari nya. Diatu kitai ninggal ke nibung enda lama ke belalai ba madang buluh. Kitai ngenang empulu seruai anak iya selikau. Sereta laki iya Bunyai Ilau tadi udah ngejang ninggal ke seduai menyanak iya dia empulu lalu nyabak dedui. Berunding kediri ke dilengka ke laki iya bansa nya. Ati iya endang agi irau endar ke laki iya. Tang kati ku enggau deh. Seduai iya ga nyau enda tau begulai agi. Meda indai iya nyabak dia tudah serikau lalu mansang agi indai iya. Empulu lalu merap anak iya. Bendar agi iya nyabak lebuh ke diberap anak iya nya tadi. Nyadi tudah selikau dini dia nya nemu utai laban ke bedau entu nemu tau bejaku selikau ku jerita da baru ne nemu nyebut utai seseleka dua agi tunggal tunggal jaku iya. Nama bejalai meh iya tu tadi ku jerita semuti ke baru nemu nyingkang rebah selikau tu. Udah kaki iya nya nurun tadi dia empulu lalu nam tai laki iya deh Bujang Ilau tu ke nurun dia empulu lalu nambit pintu. Pintu langkau sida iya lalu ditambit iya ari dalam nya. Asi Endang sigi udah mansau ke dipanduk iya. Ka seduai menyanak iya makai nadai ga lauk. Nyau kelama-lama dia empulu bisi tepeda ke manuk sida apai iya dua iku. Siku indu siku lelaki ngair ba baruh rumah. Ooh bisi manuk sida apai ditu. Kada ne bisi telu ba tansang dia. Pia ku runding empulu. Iya lalu bukai guai nilik tansang ba tisi gelanggang ba baruh baruh rumah nya. Peda iya amat bisi telu lima igi. Oh da enda chechamang pulo weh lalu ngambi telu tiga igi nya tadi. Telu nya lalu direbus iya ke lauk seduai menyanak. Udah makai belauk telu nya tadi berasai kenyang ka seduai iya menyanak nya tadi. Hari sigi nyuka ngalih maya nya. Udah seduai iya makai, dia empulu lalu mai anak iya tinduk. Laban iya empu pan enda agi buntau udah bekau ke enda entu tinduk semalam-malam nya begulai enggau laki iya, Bujang Ilau. Nama da tinduk meh seduai menyanak iya dia nyau enda nemu diri. Selikau nya pan sama ga ka tinduk baka indai iya. Pak penyenak iya ke tinduk tadi dia deh empulu tu nyau bekuruh tinduk tengah hari raya baka nya. Nyau lelak diri nibung ka engkilun ke langkau sida iya ari dalam babas ba madang buluh din tadi. Dia nibung lalu berati deka ngansak semak agi lalu niki ke langkau ku ati iya. Nyadi ku ati nibung orang sigi bisi dalam langkau nya tang enda nemu sapa sekali ke nya munsuh tauka ukai kini. Nama mansang meh nibung udah nya tadi belubah lubah ama belindung sebelah pun kayu gia nya tadi. Lebuh ke mansang semak ngansak ngagai tengah laman, dia iya meda amat bisi bekau kaki mensia ba tengah laman dia laban tanah semak kaki tangga dia bisi luchak mimit laban ujan malam dulu agi ari nya. Au meda peda iya nya tadi bekau ri nya bisi dua iku. Bekau siku nya besai. Lalu siku nya mit baka orang nya. Amat bisi orang dalam langkau nya. Pia ku ati Bujang Ilau tai ko uhh ati sapa tu tadi nibung bejaku kediri. Ti tu orang tesat pejuah kitu lalu ngenduh makai dia enda agi buh. Tang kada naman munsuh. Munyi koyak jenang. Pia ku nibung berunding. Iya perlu mansang belubah-lubah ngagai kaki tangga sereta lalu niki. Datai ba tanju nibung tu endang sigi udah sedia iya. Jari iya endang enda melengka ari ulu nyabur ke tangkin iya. Laban ku runding iya pen Enggai ke orang ke dalam langkau nya tadi kelalu merijuk ari mua pintu lalu nerekam iya lalu ngelaban iya ba tanju dia uhh ti sida nya udah tepeda ke iya dulu. Nama nibung perlu mansang ngagai pintu langkau nya tadi agi belubah-lubah datai ba semak mua pintu langkau dia iya lalu meremi sambil mending ke munyi utai ari dalam nama utai ke dalam langkau din tadi. Nadai iya bisi ninga rejat kaki orang bejalai dalam langkau. Nyau kepuas dia iya nya ninga kuruh orang tinduk. Apu bala tinduk mati salai nya dia. Hari maya tengah hari tu jina meh tinduk. Negi asai indi ka adi bedau nemu jamah aku tu anak Bunga Nuing tu orang Panggau Libau. Pia ku ati nibung. Dinga iya kuruh nya balat sebalat weh. Menyadi iya empulu ke bekuruh nya tadi iya nya enggai singgar. Tanda liat deh tudah nibung deh tadi dia iya lalu numpu pintu langkau sida iya peda ke enda undi ada tekusai pintu nya lalu rebah ngagai bilik besai kin. Mimit da nyu deka ngembal ke empulu seduai anak iya ke benung tinduk jenak ba tengah-tengah uhh nama nya langkau nya tadi. Nibung ke numpu pintu nya tadi endang tenggau payung-payung ku anu iya sambil megai nyabur iya baka ke deka ngamuk munsuh. Tekenyit jamah pintu ke nyau deka ninggang nuju seduai menyanak ke tinduk dia empulu lalu nyerauh ne lalu beberap enggau anak iya selika. Anang munuh kenuai menyanak, anang munuh kenuai menyanak kasih ke kami duai nadai orang enggau begulai. Pia ku tudah empulu bejaku enggau sabak-sabak wai sambil merap anak iya selikau. Benda utai baka nya tadi nibung tenyu teradang ku iya, iya nya tadi tenyu tekenyit. Sekali iya merening asai ke ngelala asai ke enda. Perening baru baka nya ga asai ke ngelala asai ke enda agi indu nya tadi. Nibung lalu nyelit ke nyabur iya. Nyadi empulu udah iya ke nyerarat nyabak minta nibung tuna munuh iya dia iya lalu merening ngagai orang nya. Agi mengkang dedui nyabak minta kasih ke orang nya enda munuh iya. Nyau kelama iya ke merening nya baru iya nemu orang nya tak madi iya empu nih. Nibung. Empuru penenda kakang telalu bekeransat ngagai Nibung lalu merap betis iya. Anang munuh dong, anang munuh aku madi. Aku tu aka di empuru. Iga gede nya enda ngelala aku. Pia ku tudah empulu majak nyabak lalu agi beberap ba betis nibung tadi. Udah empulu madah kediri nya baru nibung lalu nuduk kediri lalu merap aka iya nih. Seduai menyadi sama nyabak dia. Nya meh tudah Salikau nyau genung-genung meda indai iya ke beberap nyabak enggau orang ke enda dikelala iya. Ka iya ngumbai nya apai iya lain ga orang nya peda iya. Nama deh nya udah nemu diri menyadi dia deh seduai iya empulu tadi penyu mayuh meh randau seduai menyadi iya tadi. Nibung madah ke sida serumah nyu begau ketegal ari tusi jenang. Munsuh bemalam ba langkau sida dia pia ku jenang madah ke orang rumah dia. Pulai ke rumah meh ku aka anang agi malam ditu. Pia ku Nibung madah ke menyadi iya. Tai nama nya tadi empulo nya. Sigi ka pulai meh. Kati ku enda pulai ne pia ku Nibung madah. Udah nya tadi nyuh mayuh utai ke dikerandau ku seduai menyadi iya dia deh uhh empulu tu enggau anak iya dang sigi nadai runding bukai sigi mulai ke rumah kin. Tang aku irau kediri enda nemu kuyang jalai mulai kediri ke rumah. Aku sigi arap ke kita bisi ngabas utai kitu. Laban utai ba langkau tu agi meruan magang pia aku empulu nusi ke aka iya. Tai nusi ke nama tu nibung nya tadi. Amat ga empulu ti tengati kediri sigi enda nemu iya. Jalai pulai ke rumah panjai ke laban iya ke ada dalam babas suba ne. Lalu udah nya endang enda kala nyenguk rumah sida iya da baruh dia. Ti seduai menyanak iya nya mulai kediri kada enda tesat kini seduai iya laban jalai ke mayuh simpang pulai ke rumah panjai ke. Pulai meh aku menyadi nama kebuah aku enda pulai. Tu udah bisi di mai aku nuai anak aku pulai pia aku empulu. Haa diatu kitai ngenang sida neging ke tinggal di rumah. Neging sigi lalu enda jenuh begerah. nengah ruai. Nangkan sida serumah sama sedia nyambut penatai munsuh pia. Kitai enda nemu deh ari ni penatai sida nya, ku Neging. Kati peda deh tadi unggal jenang kini ke munsuh ke peda deh nya pengerari iya pemindah iya. Nyin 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 kin ke tunga ngagai nanga sungai Engkabang. Nya kebuah aku ngumbai nya munsuh engka nyeta bepadah iya tetering ngagai bala iya dalam babas din. Langkau umai kita nya kira ke nyau nyadi ke langkau pemansuh sida iya nya. Pia ku Janang madah ke Neging. Amat munsuh meh nya iya ke peda deh nya unggal Janang. Kati asai peda mata deh. Nadai bisi salah asai peda mata deh munsuh amat amat ne kini. Pia ku Emparan. Munsuh peda mata aku. Dini kitai menua tu bisi gamal baka nya. Dikelala aku magang enti orang ke bekelingi enggau kitai ditu. Semua buah rumah panjai ke semak kitai tu sapa enda dikelala. Begulai bari hari kitai lebuh maya ke ngabang, maya begawai. Kati ku aku enda nemu, enda ngelala sida nya deh. Pia deh, ku tudah jenang tu nyaut emparan. Nyadi lebuh neging ke nerantang ketawa begau nya tadi, dia sida ke semak dia tai lebih agi sida ari rumah Jimbau pan lalu begau mega. Sida sebuat lalu betesau bala. Semua orang ke rumpas lalu nyikap diri ngena ngepan magang pekayan sida lalu mansang ngagai rumah Neging pia. Mayuh sida serumah mansang kia tak semua sida ke rumpas. Endang chukup ngena ngepan kereban kena sida iya ngayau. Keba baka ke nyo nurun ngayau meh sida iya deh. Sida iya endang ngumbai rumah Neging nya sigi diserang munsuh. Aa udah sida sedia, sida iya parlu nurun mega mansang ngagai rumah Neging nya tadi laban ngantu rumah Neging tu ka diserang munsuh ku jaku. Neh nya ku nya begau diri orang jamah janang weh. Ya jadi angka tu dulu agi au tusun jerita empulu kitai ke sekali tu. Bai agi nya tudah empulu nya pulai neh diatu. Ya. Diatu baru kitai tu aaa berengkah ari tu ila baru kitai tu nya aaa suah agi ngenang pasal cherita empulu tu. Keni ku gaya ku iya nyu ujung ujung ila nya. Ya jengka ku kita agi belala meka ninga cherita tu tang kati ku enggau ga ti nya udah aaa tembu cherita tu ila munyi ku aku dah aku nyukai nyandih ke mak ku ga. Okey aaa kita nya kira ku nyu. Berunding orang bukai meh uhh nya cikgu kitai tuai rumah nya asuh iya ngiga orang bukai meh ila tau awak ke agi bisi naban ke ma kita nya ngagai nyin niki tuchum bukit gin. Ok angka tu dulu tusun ke 68 jerita empulu kitai ke sekali tu. Jalai serara dulu kitai au mupuk aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi cuan, bisi teladan, bisi tuna, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matahari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai. kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.